Es tiempo de dejar buenas huellas y caminar el camino como buenos cristianos. Es tiempo de preparar, querido Pastor Freddy, un gran mentor, un gran siervo. Has ganado almas, has preparado almas, has llegado a rincones donde nadie ha llegado todavía. Es solamente por el amor de Dios. Tienes un equipo de trabajo que Dios ha preparado, que Dios ha escogido. Hoy, esta noche, queremos dejar este mensaje. Familia Salmos del Rey, es tiempo de levantar, olvidar lo pasado y vivir lo presente. Cántalo, hermano. Es tiempo de caminar sin mirar atrás. Es tiempo de olvidar el pasado ya. Es tiempo de caminar sin mirar atrás. Es tiempo de olvidar el pasado ya. Es tiempo de levantar y buscar a Dios. Es tiempo de preparar nuestras vidas ya. Es tiempo de levantar y buscar a Dios. Es tiempo de preparar nuestras vidas ya. Jesucristo en la cruz ya por ti murió. Alto precio él pagó para salvarte. Jesucristo en la cruz ya por ti murió. Alto precio él pagó para salvarte. Ahora es tiempo de levantar, iglesia. Es tiempo de dejar buenas huellas. Es tiempo de marcar la diferencia como buenos cristianos. Chaymantari, chaymanta tukuykuna llukshirishunchik, tukuy llaqtata rishpa willakushunchik. Chaymanta tukuykuna llukshirishunchik, tukuy llaqtata rishpa willakushunchik. Jesuska mandashkami willachun nishpa, pay tikramunkakama willakushunchik. Jesuska mandashkami willachun nishpa, pay tikramunkakama willakushunchik. Jesucristo en la cruz ya por ti murió, alto precio él pagó para salvarte. Jesucristo en la cruz ya por ti murió, alto precio él pagó para salvarte. Chaymanta wawqipani, alliri kakpi, humiri kakpi, sanuri kakpi, maypika runa kashkamanta pantarillami kanchik. Maypika runa kashkamanta urmarillami kanchik. Pero Yayitupaj huimanta, Yayitupaj munaymanta hatarishkanki y kaypimi kanki. Grande ministra, grande cantora, sierva de Dios. Aunque maypika kusa mana valichikpi, aunque kusa mana ayudakpi, aunque warmi mana ayudakpi, pero Dios fuerza kushkami, siervo, querido pastor. La estrofita último nishun. De último. Jesucristo en la cruz ya por ti murió. Alto precio él pagó para salvarte. Jesucristo en la cruz ya por ti murió. Alto precio él pagó para salvarte. Shamupaychis, mis hermanitas Salmos del Rey. Bienvenidos, por favor, acompáñenos. Y también, querido pastor Gregorio, vamos a tener un tiempo de agradecimiento. Amén.